Блэкӏыгъэ тхьамафэм къэбым имэфэкӏэу Руфапкэ щырекӏокӏыгъэм къуаджэу Лэшэпсынэ щыщхэу хэлэжьагъэхэм апэрэ чӏыпӏэхэр къахьыгъэх. Тирайонкӏи, ежь Лэшэпсынэ чылэмкӏи лъэшэу ащ рэгушхох. Мыгъэ нэбгыриплӏ ащ хэлэжьагъ. Ахэр Атрэщ Сим, Хьамырзэ Оксан, Щорэ Анжела ыкӏи Абыдэ Сусанэ. Текӏоныгъэр къызэрэдахыгъэмкӏэ афэгушӏонэу Нэпшӏэкъуй Амин чӏыпӏэ коим иунэ еблэгъагъ. Илъэс къэси къэралыгъом адыгэ къэбым ехьылӏагъэу Руфабго зэнэкъокъу щырекӏокӏы. Ай гъэ къэс республикэм значит ис районхэм я лӏыкӏохэр щэлажьэ. Пэмыкӏ районэу тигъунэгъухэм Краснодарский краими къикӏыу значит ахэри пчъагъэрэ тлъэгъугъэх. Мы зэнэкъокъум мэхьанэу иӏэр ины. Адыгэ лъэпкъыр зыщыпсэурэм щегъэжьагъэу къэбым икъэгъэкӏын, къэбым хэшӏыкӏыгъэ шхынхэр, къэбым псауныгъэмкӏэ цӏыфымкӏэ мэхьанэу иӏэр адыгэм илъэс мин пчъагъэ хъугъэу хагъэунэфыкӏыгъэу адыгэ лъэпкъыр опсэуфэ мы къэбыр зиӏыгъ. Къэбым имэхьан непэ тэ адыгэ къодыем тэ ехьылӏагъэу цӏыфым нахьыбэ ядгъэшӏэнэу, нахь фэщагъэ хъунхэу ар зы, ятӏонэрэр тэ тызфаер пэмыкӏ лъэпкъэгъухэу мы республикэм исри, пэмыкӏ лъэпкъэгъухэу щагъэпсэфынэу Республикэ Адыгеим къихьэхэрэм мы къэбым ишӏуагъэ мэхьанэу адыгэм ратырэр, адыгэм шхын пчъагъэу хашӏыкӏыщтыгъэр, кӏашӏыщтыгъэр агурагъэӏонэу ары. Джащ фэдэу Щыкъ Бислъан хъохъу гущыӏэхэмкӏэ закъыфигъэзагъ ыкӏи щытхъу тхылъхэр афигъэшъошагъ. Мыгъэ орэдыӏо цӏыкӏоу Шъхьэбэцэ Самири ахэм ягъусагъ. Праздник, праздничный день адыгейской тыквы жиӏэу Руфабгэ щыӏа. Абым ди къуажэу щыщу Дом культурэм и тхьэмадэу Симэ Атрэщ хэлэжьа от Кашкабского района. И коллективым къиугъояхэр дэӏэпыкъуэгъу хуэхъуахэр, воспитателю садикым ӏутхэр, ди дахэ сурэту ученица пятой школэм ейуэ Щхьэбацэ Самирэ я гъусэу щыӏахэр. Здэщыӏахэм месту щыӏэу хъуари къахьри къэкӏуэжахэр. Зэкӏэугъуаери къэкӏуэжа, Куэшхьэблэ районым ди Лэшэпсынэ и напэ трахакъым. Дахэу щыӏахэр, номинацэу яӏэ хъуари ягъэхьэзырахэр конкурсым хэтхэр. И грамотэ зырыз къратахэм я пащхьэ исх. Сэри от себя, от администрации почетный грамотэ ястыну сыхуей. Оксана, хоть Сусана Абидова, но зыгуэрэ болэу сыбызкӏеджэн хуейщи, от премие, денежной премие игъусэу Самирэ. Дахэу апхуэдэу дахэ цӏыкӏуу дяпэкӏэ фыкӏуэныгъэ конкурс дэнэ фыкӏуами, районырами, республикэрами, крайми, Россиеми апхуэдэу фыгуфӏэу ди районыр вгъэдахэу фыкъэкӏуэ зэпытыну Тхьэ сыфхуолъаӏуэ. Тхьэ вигъэпсэу. Зэрыулэуахэмкӏэ фигу етауэ фызэрыщыӏар. Атрэщ Симэ анахь гъэшӏэгъонэу гъэкӏэрэкӏэгъэ къэб зыфиӏорэ номинациемкӏэ апэрэ чӏыпӏэр къыхьыгъ. Тыхэлэжьэнэу зэрэхъурэ илъэситф хъугъэу щырекӏокӏы анахь чӏыпӏэ дахэу иӏэу Руфабгъэ ипсыкъечъэхыпӏэхэм Министерствэ сельскэ хозяйствэмрэ туризмэмрэ Руфабгэ игенеральнэ директорэу Мурат Бибовымрэ Мы ӏофыгъор рахьыжьагъэу илъэсих хъугъэу рекӏокӏы, илъэситф хъугъэу тэ тыхэлажьэ. Илъэситфми Амин къызэриӏуагъэм фэдэу представителэу Кашкабскэ районымкӏэ кӏохэрэр сэгъэхьазырых. Илъэс къэс джырэ номинациищ джырэ щырекӏокӏы зэнэкъокъур. Шъхьаджи ипшъэрылъ шъхьаджи егъэцакӏэ, анахь къэб гъэкӏэрэкӏагъэ, анахь къэб инэр, анахь къэб лэжьыгъабэ хэзыхыгъэр. Мыгъэ анахь къэб ин къэзгъэлъэгъуагъэмкӏэрэ воспитателэу Хьамырз Оксанэ ятӏонэрэ чӏыпӏэр къыубытыгъ. Анахь къэб бэ лэжьыгъэ хэзыхыгъэм, ащ лъэныкъомкӏэ къэпӏон фаер къэб бэ хэпхыжьынэр арэп, къэб зэфэшъхьафэу цӏыфым къыгъэкӏын ылъэкӏытэу, къэб зэфэшъхьафэу щыӏэм елъытыгъэу и ыщагъ. Шорова Анжела. Сыфэраз джыри Анжела. Зэфэмышъхьафэу щагъэхэр гъэшӏэгъоных, грибэу къыгъэкӏыгъ, къужъ цӏыкӏоу къыгъэкӏыгъ, гитарэу къыгъэкӏыгъ, адыгэ къэбэу къыгъэкӏыгъ, урыс къэбэу къыгъэкӏыгъ, витаминизированнэу къыгъэкӏыгъ. Ахэр зэкӏэ зэтефыжьыгъэх, ахэр зэкӏэ гъэшӏэгъоных. Цӏыфыбэ къекӏолӏагъ, цӏыфыбэмэ шӏухьафтын дахэхэр аритыгъэх. Тхьагъэпсэу есэӏо, ящэнэрэ чӏыпӏэр ыубытыгъ. Анахь къэб гъэшӏэгъонэу ышӏыгъэр анахь къин, ащ уитворчествэ хэплъхьан фай. Къэбым имэфэкӏ мафэм тематикэу иӏэр адыгэ лъэпкъым ар къыгъорыкӏуагъ. Ащ нэмыкӏ лъэпкъхэми къэбыр къыкӏыщеджа къызщежьагъэр, къэбым шӏугъэу хэлъыр къэбгъэлъэгъон зыхъукӏэрэ микроэлементы, витамины, все. Пшысэхэм ахэтэу доктор Айболит шӏыгъэ. Пшъашъэхэр зэкӏэ къыздеӏагъ, тхьашъуегъэпсэу шъосэӏо. Шъоры мыхъугъэми апэрэ чӏыпӏэри сэри къэсыубытытэп, къэсхьытыгъагъэп ыкӏи сыда пӏомэ творческий работникхэр ахэр яакъылкӏи, яшӏыкӏэкӏи, яӏэшӏагъэкӏи ахэм уатекӏон плъэкӏытэп. Ахэр сабыйми адэлажьэх. Доктор Айболит зыкӏэтштагъэр адыгэ къэбыр основэу тшти, ай чъыг идгъэуцуагъ. Щыӏэныгъэ псауныгъэр къэбым къытэу, чъыг цӏыкӏум ытхьапэмэ узэу ыгъэхъужьхэрэр атетхагъ. Чъыг чӏэгъым доктор Айболитыр чӏэсэу хьакӏэ-къокӏэ цӏыкӏухэр ашӏыгъэх, хьадэпщэмыӏури ашӏыгъ, блэри ашӏыгъ. А царь зверей, левыр Мерседесым исэуи машинэми къакӏоу. Джар фэдэу сюжетэу тшӏыгъэти, лъэшэу агу тырихьыгъ. Ащ нэмыкӏэу концертнэ программэ шоу концертым илъэс къэс тэ тыхэлажьэ, в отличие от других всех конкурсантов, тэ зыр ахэлажьэрэ, кӏо тыкъызщытхъужьи тӏоми, пшъхьэ укъыщытхъужьын хъумэ, къэбгъэлъэгъон уиӏэми къэпӏон фай аӏошъы, Самирэ сыкъыщымытхъун слъэкӏытэп. А пшъэшъэ цӏыкӏур ыгу етыгъэу илъэс пчъагъэ хъугъэу клубым къакӏо вокалымкӏэ тэгъасэ. Неоднократный лауреат она по вокалу «Звездочки Адыгея», игъэхъагъэу иӏэм тыщэгушӏукӏы, адыгэ орэдэу адыгэ сае къыӏуагъ, дахэ сидунай къыӏуагъ. Мыгъэ лъэшэу игуапэу хэлэжьагъ Абидова Сусанэ. Бзылъфыгъэ ныбжьыкӏэу, бзылъфыгъэ дахэу, къэшъонымкӏэ ӏазэ, ӏэпэӏэсэныгъэу хэлъыри къыгъэлъэгъуагъ, шоу-концертым къашъо зэфакӏу къыщишӏыгъ, солистэу ансамблэу Абрекым яӏэм къыдэшъуагъ. Ащ нэмыкӏэу шхын зэфэшъхьафэу къэбым хэпшӏыкӏын плъэкӏытхэр поделкэмэ анэмыкӏэу ренэу тэ тэщэ. Къэбри гъэжъагъэу, къэбри гъэжъуагъэу, къэбым ингредиентхэу хэлъых сухофруктэхэр. А къэбыр псаоу духовкэкӏэ гъэжъагъэу Оксанэ къышӏыгъ, рисым хэплъхьанэу зэрэщытхэр, къужъ гъэгъугъэхэри мыӏэрысэ гъэгъугъэ цӏыкӏухэри хэлъхэу. Венецием всеизвестнэу лодкэ къошъо цӏыкӏум фэдэхэу ышӏызэрэ ащи шхынхэр къышӏыгъэх Сусани, Анжели. Вообще своеобразнэу тэкӏо, джащ пае такъыхэщы. Шорэ Анжелэ анахь лэжьыгъэ ин зыфиӏорэмкӏэ атекӏуагъ. Зэфэшъхьафэу къэбгъэкӏын щыхъукӏэ кӏуэ илъэситӏ щыхъуауэ заниматься сощӏыр. Звездочкэм вагъуэ цӏыкӏухэм хуэдэу щӏауэ къызогъэкӏыр, фэлъэр къэбхэр къызогъэкӏыр. Ну, ахэр зэкӏэ даже дожьейхэр. Самое главное, чтобы щӏыгур соответствовать хъун хуей и жылапхъэр дэгъуэу иӏэн хуей. Хьамырзэ Оксанэ анахь къэб инымкӏэ текӏоныгъэр къыдихыгъ. Абыдэ Сусанэ мыгъэ апэрэеу ащ хэлэжьагъэкӏи къэшъо дахэ къышӏыгъ. Сыгу рихьыгъ, гъорекӏо ма къыздэлажьэхэс зэрэщыӏагъэр зэхэсхыгъ, сыфэягъ сыкӏонэу, арти мыгъэ синасып къихьи садэкӏуагъ. Сыгу рихьыгъ, гъэшӏэгъон. Тхьэм ыӏомэ номинациехэм сыхэлэжьэнэу сыфай гъэ къакӏом. Шъхьэбэцэ Самирэ цӏыкӏум иорэд жъынч мэфэкӏыр ыгъэдэхагъ. Текӏоныгъэмкӏэ апэ ит зэпытынхэу тэри мыхэм тафэлъэӏуагъ.